I mi haña un invitashon importante for di Venezuela pa bai para komo rèfri di weganan internashonal di biljart. I nos ta bai komo un grupo di dies hende, dies persona mas o ménos asina. Ami ta úniko di Boneiru i un par di Kòrsou. Si mi no ta kibuká di di Costa Rica tambe lo bai tin dos si mi no kibuká. Bon ya, pa mi nunka mi no a eksperensiá algu asina riba un nivel haltu asina aki internashonal anto. Anto pa mi ta un bon momentu pa bai komo eksperensia, pa gana eksperensia komo rèfri, mirando kisas hungadónan profeshonal ku son a weganan internashonal, pero esaki lo mi bai eksperensi'é dje serka. Sí, e intenshon ta pa nos pa nos bai para rèfri na Venezuela pa weganan internashonal di biljart i nos tin ku siña e weganan di nine ball ku ten ball, reglanan ku tur eseinan ku tin te maken ku e weganan pa asina nos por ta bon prepará pa e weganan ora ku tin ku bai tuma lugá. E mundu di biljart mi a mira ku e ta kresiendo, pues e tin kapasidat pa sigui krese i i i ami a pensa i mi tin un speransa tambe ku nos por hiba e muchanan òf laga bisa e nivel di brial na Boneiru aki te na e nivel profeshonal mes. Mi tin ku bisa tambe ku mi ta pidi danki na Michael Alvero tambe, un gran biliarista di hopi aña eksperensia den wega brial ku a manda e invitashon aki pa mi por partisipá na e wega òf komo rèfri na e weganan di Venezuela.